Kodi nakuzani kuti nalota ntakachamisa House of Parliament? Noto, Susan, Njiso, Stien, Bwanji fancy simunawuze kuti nakachamisa Parliament, Are you ready to hear it? Apunga nasonkhana mawatsiku limenelo ku nyumba ya malamulo mwachizoloweza napemphera kumpempha chauta kuti akhale pakati pawo mkati mwa zokambirana zawo atayambokambirana nalumvetsetsana bwino mfundo zabwino zotukulira dziko lino chifukwa chakumvetsetsana sanataye nthawi komwe zokambirana zinathamuka nthawi kakang'ono ndiye titani tsopano tizipita ku nyumba wolemekezeka bwana spika anamenya chingongongo. Honorable members, since we have finished our discussions in good time, we cannot go home this time. It's too early. I think we can have some entertainment within the house. Anaombela manja ndipo sanagwirizana kuti pomwe zafikapa angosangalala wezi anayambokambirana ndiye tiitane ndani kuti adzatisangalatse kuti nafe tiupeze pungu wina anakuwa mkati mwa chikulukulu tingochopachuka anzaka anamuseka Mungu wina anaima tiitane DJ wa wireless ili yose angobwera tupano pasizaika soundi ticho yamba kumuchula nali Ephraim Nyirenda Mungu wina ananena veke ifi sangabwere ifi alibize ticho chiri kumuchula nali Eduardo Pungu wina ananena Eduardo alijoni ticho chitatu kumuchula nali Deus Sandra Mupungu wina ananena Deus yosangabwere chifukwa tupanopa ali pa meeting ya chinkoso ticho chifolo kumuchula nali Kennedy Nkuombezi apungu anaseka Nyakwawa was wrong in the parliament. Nyakwawa was wrong in the parliament. Namba kuuzana ndiye titani tsopano mwina tiitano imba bwera zatisangalas. Them start near motor musician one by one. They prefer Alem DJ from the dancer. Siti kufuna zaji bwana, siti kufuna zaji sawa. Watufuna tasika lepano, ikale yakawa. Watukufuna bwana speaker zingomenya. Bam bam. Opposition leader zingomenya. Bam bam. Deputy speaker zingomenya. Bam bam. Ma minister wasa zingomenya. Bam bam. Ma MP wasa zingomenya. Bam bam. Mungu wina anaima tiitana batikoza nduja naimba nyimbo yabwino ija amati Nakunenepa nako kachilombo plasma injection nakulela Libiri yo sadengeke nae samala mbale Mungu wina anaima kwanji mamishonari akafika zalo wasu yao ija just like I do. If you love Rastafari, girl, I'm gonna make you Rastaman's wife. Mungu wina anaima kwanji suo jembes fua jembes akabwera alo wasu yake ija Male, upewe, umuleke chonde, cause you don't know what is inside. anga kongole bwanji Male, upewe, umuleke chonde, cause you don't know what is inside. Mungu wina anaima tiitane chibade chifukwa chibade akabwera tivera alphabeti Awa ndiye mauwanga embekeza ndikuuze iwe ndiye nakukonda osati sewelo umbese mauwanga umbese lelo Mungu wina wachikazi anaima menepata Point of order, Mr. Speaker, sir. Point of order. And also to watch Chula and how blunt eye. Why can't we call what one more mulongwe, Nyakwawa, Matumbi? Order please. Honorable members, those who on the side of calling Nyakwawa say aye. And those who don't want Nyakwawa say no. Okay, that means all of you have accepted to call Nyakwawa. So now, send one limousine with full security escort to find Nyakwawa wherever he is to give us full entertainment here within the house immediately. Nyakwawa was wrong in the parliament. Nyakwawa was wrong in the parliament. nthawi imene
kumene kuti ndili pa basics kugaliva ku area 49 ndikutitsa umozi umaziwa kammawa nangomvera sairini ndandatawo magalimoto utalunjika kwa ine ngati nditawe amveke ayi matumbi usachite tikuthawa iwe kukufunikira ndatu oso parliament wautala atumisiri mu 25 wautala atumisiri nafika paka nengo nangopeza galimoto atazimisa mbalimbali nsewu wose ulimbe kuti nyakwawa idutse wautala atumisiri pa area 30 kupeza 530 yonse tango ima musewu ingo ndiweva ineyo tuvekere wautala atumisiri pa area 10 atsikana pa mca atange mampepete mwase wakungo ndiweva ineyo kumandikuwira ineyo amvere iwe nyakwa autografu matumbiwe autografu apolisi akungo wakankha mvere inu tiyeni kuko simkudziwa nyakwawo ikuyendera za ntchito wautala atumisiri pa area 18 mamemba amuhudu kungo ndiwona ineyo onse kumango linka onse kumango chira mvere wawi mboba ine wawi wautala atumisiri mu area 14 wautala atumisiri pa city center mabwana capital hero atange mapepete mwase wango ndiweva ineyo tu wautala atumisiri mu area 12 wautala tumisiri pa 4 season wautala atumisiri pa main gate tumisiri kati nangofika parliament ma MP wose chongo ndiona kuyamba kukuwa mveke kufika tudi yanga ija pa jama iziwa nivele wawa ma MP was wrong in the parliament. Nyakwawa was wrong in the parliament. nangofika muja sinafune sokuwajebetsa nango yamba pomwa changu umaziwa yanga ija is true. We have seen it. Monera nyimbo mene Television yan. igalo mchal Kala number 1. Kibuti chan is true. We have seen it. Monera nyimbo mene Television yan. igalo mchal Kala number 1. sinatenge nthawi nkomwe nazalowa sundiyina 1995 tumbi tango zakumene nali wano yapilida kupanga ntchito za chabe chitsulo Nyakwawa was wrong in the parliament. Nyakwawa was wrong in the parliament. ntangomaliza pamene pajama MP anakondwa ndipo ena mwa iwowo ankangondihaka ineyo ndipo ena mwa iwowo ankandigwira ine